A naxa Muhammadu xili ɲɛmɛ, a naxa munse sɔtɔxi, a naxa e xinan be annamagaxu, a naxa a tongo nda yaba ma fa yi mixi kɛrɛyi naxan nu tixi a ya tixi ra nana yaba na Halima be. Na Halima naxa Muhammadu munu wama won xa fatan, munu wama won xa fatan, i sobe heri birin naxa sobe kono alo won xa fala famille Quraish, Quraish xabile gbo e yara ti xono gerera xa gere nara, e yara ti xono ferera xa fere nara, e yara ti xono konti xa wuyera xa konti nara xa gbilera kono munu wama won fatan. Ana Muhammadu tongo a gbilera afala birin ya garan Abdul Muttalib be naxan na baxi Abdul Muttalib na seytana ma makore mayira yi soto loxe muxu fe wuya xananto seytana ma makore mayira ina magaxu. A naxa fa a so a tanuyi a ngayira na Amina, na Amina to a soto e naxa fatan fo a to a di toxuyi ki a na ɲɛ suuli e nun na Amina naxa bere ɲɛ keren ɲɛ keren a bara ɲɛ senni soto na Amina naxa Abdul Muttalib be a tanun be a naxa diye ma i diye Muhammadu famma muxu xa siga Madina muxu xa sa a baba gaburi xeebu. Na Amina naxa mini nu Muhammadu ra nun Amina xa konyi gile na konyi gile sa Muhammadu xunma asa Amina xunma yimixi saxan naxa mini fa meɲi desare fari katara Madina ma biyasi kuya e gbilen gbilen manara keli yi biyasi. Na Amina fa naxa laxira Muhammadu na ɲɛ senni an ga fan bara kelaxu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah Makka kui an ga naxa laxira lingirande naxili Abtah bayna Makka wal Madina, Makka nu Madina tagi. Na Amina fa naxa laxira palu nan kelara ina xama humal musallas ala wona fala pali chronique a sereng a sereng a sereng ximbila sogo ha sa a ximbili Muhammad naxa wana loxe aya yeyolome yi koñigine naxa fa naxa makore Muhammadu ra a tongo a sa kankima a naxa i xa koyinanna inuwa immati inuwa inxe inuwa innagata ingaxa koyinanna i fama koyinanna ana de makoyi mira ngana lera nalogo nawama ana nganira makoyi mira nganira yikoyi gilela Muhammad tongo so Makka afa idan tagasa Abdul Muttalib be Muhammadu ngafam baragilin iragata abtayne anya senniye yikoyi gilela ga tongo aso atanu Abdul Muttalib ababa baba inun naga bere nye firin inu firin sa sen no yeri nye soloma saga inu Abdul Muttalib naga bere nye firin na nye firin bumma Abdul Muttalib naga fura asakhi logon da gonyi kui sadema Muhammadu gonyi sakhi akankema Abdul Muttalib wama akadi khamen dina ga swaku Abu Talib Sayyidina Ali baba Abdul Muttalib akadi khamen nan Ali fam babara Ali baba nun kila baba baba kire Ali toso sanda Abdul Abu Talib toso samona khali ababa wafe Abdul Muttalib ana gam baba ana ganni kulun khame kuruba naira iyaye mumin manaki gatun iwa mamun fema qala akhafu ala hadha ana ganga goyinanna na goyi sa gam maiki ana kayan defa mana lude yibe yare lima ana faqad al walidaini abaragan bar maghfirilna fasayafqidni an qarib afamane gandim fannaya temma kora khidira na ngwa fe yinam mafera ngwa fe yinam mafera ana ka Quraish famane yi yakuyade khambalo manunna mali manan muna duniya sono nsaga dan naga yeki afamane gandim fannaya kos Abu Talib naga baba be ana ya abi ala tarda an yakuna a'azza iyali mbaba mudiya ma gafindi mademba ya mabiye khira agalu nyira qala khuzuhu ma'aka ana ga watungo ana Muhammad so ana ga aragbengbe aka di game Abu Talib ana khuzuhu ma'aka awatungo ikha dango ina ma kuma don sera angamunana ababa munana atanun nan tan na fama gandim fannaya yaqa na fanna gurufe ne naki asaka sadi na kammanaki nkila na yesu luma saka atanun fanna ga lagra ikha nam yomme anan yesu luma saka anaga lo Abu Talib yi demba ya gona yi don senu sa e guruntum man yahibunahu e kutukutu kanka ko nyikata Muhammad mu don se kutukutu amu mi khimatandi ama fala mi khibe i wule amu mi garin amu wule fala. Ana leri ana ɲɛsɔnɔ masaxa, amu mixi garin, amu mixi matandi, amu wule fala ana dime dira. Kafire na tankili sa aminu mixi boɲɛ sa ina me aminu dugutɛgɛnte naxan mixi boɲɛ sa xa wo naxan fala i boɲɛ xa sa wo naxan fala xa nanara. Est ce que wo fa nanara? Wo bara yuge fɔlɔ mixi boɲɛ sa i boɲɛ xa sa wo naxan xirixi a tanara. Bambara wule tanto lagine han kono kafi téléphone naxa mini. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ndoxo taxi kuy, wallahi ndoxo taxi kuy mbaran kala ala ranye ndoxo taxi kuy mona centre militaire men kipi centre militaire ndoxo taxi kuy bori na allo. Ouais, non, nfa na kindiya ne ki nfa kafi xorobora kono te amunde semaine keren u semaine keren nun de xala tingoroma nu gorona leri na xan yuara taxi kuy naxa lu yen ama xanni tugbanna naxa adi be xili centre militaire ana mon frère xa mun de ra bayi kamulam ana mo gana na fala na be na kuna kira na mulam wule tambara nu falago han kono kafi téléphone tammini ndena afunkan foi nana to fala a téléphone société nde fafe ini atan téléphone ini wayamma mi gira i tigi den naga a kolo mana den naga nana sarama muso do malagina kayoyi wule bara ñoxum mexe badi xali ñalaxa for firinnan liya kolama kule gwaxi tanam folo fi naki xali na mexi firin siga fe makiti isiga fe mexi nam fari mexi fari ana ɲɛ soloma saxan ana Abu Talibi ana xa Abu Talibi be a baba parce que a baba tara nan nara ana xa Abu di donxe nan kila baba nan na koni tama fanden a fanden bin yera tamma fera ana mara ne Abu Jahali Abdul Muttalib xadi singen naka Abu Jahali nata mun kila rafan ha sabaka ana xa baba be Abu Talibi ana xa mba dimbaya goyi nxanu mexe xa xurse dema do inun sarifi naxan na ina sa dimbaya balexu a ɲɛ soloma saxan a naxa boɲe te a xa belexe wali don i mexe lixi tima Madina i ba dangi ɲɛ moxoye na fina belebele suxayi i dangima naxa n gbesa alo a gbe na i xun. La ilaha illallah Muhammadu rasul ɲɛ salama saxan ɲame ala xa xeera boɲe naxa te a xa belexe wali don i xa nam yo men ɲɛ soloma saxan boye naxa ta xa yete belexe wali don anu xurse nan dema don mamexe be a xurse dema don han ɲɛ suuli ina suuli sa soloma saxan xun yera han ɲɛ funu saxan nan ɲɛ suuli bumma a tonu xurse dema don ma wo tulumati loxonde xurse firin fa gere keren fa bore bote a sanyima a sanyi gira naxan sanyi gira xena naxa sa naxa bore din xa xunyira bore sanyi naxa gira bore to saxi xurse bore to saxi natamulare naxa lu Abu Talibira a naxa xurse ma don folo fa naxan nu fa xursera ani xa xurse ma don na ino sarefi naxan na nanantunguma sufa ilayhi afandira ala xa xeera natamulare diyore naxa fa sallallahu alaihi wasallam na xurse dema don yikuy yi xurse firiñi i bara gere keren bara keren sanyi gira kawo munu men xe xurse naxa sanyi gira xi na saxa boxima a bore naxa sanyi gira xi anu fa ana yati a bore ra arabilin amu kilima a de doxora amu kilima anu ga bore rabilin de asiga ɲɛrɛ ra han Muhammadu salla nama goroxe ana malabu fe xurse. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah adama sun sa hakara xurse gaxo hakara naxa yexe firin bara gere bore bara bore sanyi din a gira asa naxa bore sanyi gira xana bore ra bilin amu kelima asikan kila yire ano a dema furukon kila ma ano a yati a bore ra alo ano ama san bore sanyi ma tombe moxunu gere fene xurse nkila naxa anara bane ana xurse dema don fe na ɲɛ suli bumma a xa kamaliɲɛ funun saxamma ala xa xeera naxa naxa fa n famma kolon sese nan la n famma kolon sese nan la n fammuna kolon ala xa xeera naxa naxa fa naxa xurse sanyima to ba mara ba xe kirin ana bore na bila siga ano a dema furukun aya ta bore nto fan naxa sanyili a baragira naxa rakeli nate nan belexe dara ala naxa xurse sanyi bilara a bore xa xili fano sade wontana ma ibara te wo to kui. Iti bore ma pataxi mara kelxama e na ibaratin sayima diye mun lambe way ala mara kelxama diye ɲɛ diye yandi yandi diye mun lambe kamara diye ɲɛ ha doxa manan tu diye ɲɛ wota ɲuge fanyi munara amma magana naxa dabara xinbeli mara diye bon bore na na ifa mara tin sayima ayo woto sara de yere mana kan kuy kere an bantam mi xima de ma xaman nago isa yi talam xebu me bene bara tin sayima muslime yuge fay na nara mi xina xam bir woto kuy meni abir mbare ra ñaaxu imu se kana xema i xa fe bara ta birim furi wallahi mi xino ma mode amu xuruxi mi xino ma xurude amu moxi ha mi xi xuruxi arabe mu xono axi xuruxi ina mi yati mi xira akka kunleri mi xi mura yabuna lera to fanki yoki xi xuruxi ina ma mi xi mato adon sera so lera de ala na mi xi bin yayi nyira xa mi xa de birin makuya bor ra nyinyi muna e mana seso tai ami xi firinna la me xe bore ma to leri yoy kenen kenya yoy kenen adon sera so fa de ba akka kun fe ba amun sera ba fe ba futi ma firin xeme no agine xi woy xa sika xende temu kire xi woy xe ma xa temu kire sese mune tagi foto la me xe bor rafa a kiren no akana kiren ma kiren xa kiren doxo aya ta ya borira ina na ba ne kimura fam bara fale xi ba ira samuna xe sala la mur wa me xas ka mo ma fuli tagi batu parce que ma fuli mi xi kuy ma atam botere ba bara lan tambe na fam fa mama na tanu awe ga gine ga ibatara na falan na me na ma falan tambe ay khurta de ya ibara ko mi foloka ndani ya ga ko mi na kan sa ya khasir xawo firina bara ba ko bon e mori bara mini do mande na ma an no ou bien abuto ibara bulu di mfafi inda na ma fi men iyo nyanne mo ne yon endi xagatumbe bangura ne mo ne dum iketa mi hinde faaxi ne ba fo nyinguma kona fo wonfi na ler ma nan tandi nak wo fa so ba won so du mana xay may ki xay xaniya mi xisan tanan tuma abuto ibulung be yem birim bo kon iraba bete tung xay xa abama kama abama ne nye bon kono mi xeta gi mani do mana xay ma to ira tema amara tema fanso ne fogar he bore xanin ki fo fata mais birim wo ma respect tango ben kun ya itam muise do it muise yere nsa para tumbari khili inna minde ngembi makore greso ba sama mara khimbi woyem ha khimbi woyem khimbi woyem mbara fale be imu mi khi khuime ma do khoira khara sabi musa man tamadi futi na kana nyaare ki ndego na kan tum fana bi e kirende ma wula ma de ko to girina wala ina ga muise be mo kono ndebe na waye fa ha ginena re ma ga fala ba na fala na xebe na raba ina kirem fala be to fu na fala ma sape eto yele na ke kolo na kan khata khata bana ka kula na kan yabi sama wallahi wonna wo mboro xanum be kina he non di na yoxo amu vam few awa na tima ne fa na ga mana ka na ga fu in fa xamane to asinga ko nguri futa ko yi atagi gri la ilaha illallah bon xamene fe pan ana gbele gbele an ya kana an ya kana ya mato be sese ma ya to nyamu fito bo ifa bore to nini xa foyer ko wallahi xa defa ina bangi duge na duge xama amu noxo na bara so kirin xa defa ina bangi don se dinde préparer ma yela quand même mi xiyoma xa defa yi bangi xerande ma doxoma mi xiyo mu nyungu xa defa yi bangi xuñidi irende ma furkuma na ma xeng fu ka mais xa de ñaxi nan lu bangi foyer kui dugi noxoma ne ha noxo ha woyen wora wo moxo xafa parce que a odere xiri naxantema xame yele fe gine yele bira bori xanum fe kina xa kolo wallahi mara fanyi tammu moma amuru mu moma mi xifatena moma ha fuga ha mara fanyina luxo luxo won wo bor suxu alo wa foloxo to u xoro mara fanyi mu moma fatena moma bom sena xa mu moma naki ala nanan soxo wo ya wo xana nan soxo wo xana ti wo tagi teko wona mana ba wo tagi di wo xana nan lu wo tagi parce que damina nana wallahi wo musoge ma sese xonera ana xan yoli suma be ma tombe ba min sa to sen se yo xamuna to xonake afafa farina masinda be amara sa asa sedin dina sa xa fatima na khirinyo be ma tombe ba a xolim ga an xayem mane baratu. Mais c'est extraordinaire. Nanan lamma xanu raba isiga ina ma excité doxode xa mori sama ɲama tagi ina ma excité bel xa sada kon a bel xara suxu gbak ina xan safi xande samati yan yi xare wallahi a bel xara suxu gbak won xay sam fari soxon safi maxadi itam fa lu réunion na wallahi fo siga waxa ka to xa sam maxa no mi xina xan nak bila mana na no vraiment ni wo bara findi leçon. Mais ena fala di banirdi mbani bi xamori to fa do xa ye xono e woyen kere mo tan nanan be gbangbe to xona sati a na xe mana ki gbangbe to xona sati suti na ma ne nan xadi lu mama Madina kote wo kere ba kote wallahi kote ya tanan sa ga fari kote sa ga fari ya te na xe gbele gbele mama Madina na kote inu yara findi i kote na yati lima malang inde lima na fa filin parce que nganan sama bangi ak gbangbe to xono asati suti di fan sata Madina na ne wa samfari anora mini 3000 soyi asa bande nyaaxi sara ana gena don da toxun ha a ñoye mini asa serdi na sara ma ne fan doxo soge namma fure siga gbora mais mi xila maxa mori da fan mi xila maxa ginera fan wallahi yalla ina ginera fan ina xara fan hay xa muru naxa dangara complètement ha naxa kulo wallahi na falasi xa mi xi xebu hay xi funan sa xa fari na luma ba lo kike funara parce que kulun wo bere ma kina ge wo nara landede couloir xomma wo bore c'est à dire c'est ma tongo ma ya don ko da dun ko ira c'est xamu nana wo bore ana bore na dege ma bore xa fe barra toara c'est ça nanan na futira e won do ko kina won bore kan fe kina ge fo kirin kirin na xanyi moli raba man na xe fala fe wallah Talha alaga khaira kha sahabatina wona magine xanin ye khariyara yai khariya gine xanin fiara kobiri ne xun i gine bombo i tondi depense sodai a xa kulundi fa xara mixi saxan no tiye yamana fi sabilillah fi sabilillah na tixi nkila Muhammadu fannanya iya tixara nam yomme famana yihadi naxan sendeya na yihadi na life naxan noma naxan na naba ina kan deso nayi ina kan deso salamuti i xari gine fam pa balbe dépense i na kan so me ga gine demba ya dépense ana barai go na birimbe i ma nyoko mi nun kila belgen na masa wallahi nta musun sama gine xa mo xoli même a 5000 nan saxo ana déclarer nar bilim nta na mawala ta mawala mais na xe falama la la xoro ma ba xe pe ma ikinara pe ma ba ma xoro bansanne e ba mo bansanne itanan gine dege ma afa findi mi xiwora itanan lamma yi xa gine yi xa dege itanan lamma yi xa ma axide fen itanan lamma yi axide fen ini sa gine li yusuba xe ma ya yoka be kira girima ma toto meni kini kini suguma e more sa saxa diore sanna ana xunu nasa fama ler na xa tanan diore doxoma podera ana xunu a loger ne konto fili yatrama a tanto loger naki a gine bara dibar folo ne diye xa sera te yire a samane hansoge ta musalama yati agine nafa mun samba yembe afe ma ku akunyi kupura naganna anu turira mina nyalo da hui anana mimma ha kunna kana ino anyinye to adefa anaka we agine maintenant atansiga ayembe paki anan tunga ma sagon amene pede basare muna gine man de no sariya mutingi khame gine khafi khame kobima aman de basare tonga so amori aman se ma so dogo damu lengema abel rasule bi mbara yenge fen ya damu la dimfi alquran saga na kharandage isa dime de khema fo men nefa itene mbara fa mbara fala na min wo ba fe bara ne yibara ndong a don khi do khu dine kui e bara dong wallahi khame sobe sugutari musulmi asari mutingara ala ga khara kha sahabatu na ngili Talha gina kere nanu nayi gina kere mi boro na fang e boro na fang e boro na fang e gina fa mi khema langi afa do koy samma wallahi ifan nama ira kharana ki simple ifan ga ko yidi ma tongo folo kirin pe sana mende mi khe do ko ne yati wura nu ala ifa ko yidi ma tongo folo kirin ibri sana men na to do be fo ga fi nan ton nan furi wallahi na wayna ge mi khe wayna ge meni wota nan suvi ka mais gina gbegbe fan kona kiri etane xamore ra minito turti ma kasaba mo yenga ma so fira wona ka di kona yiri gine le sere kuntira dangi xamore sere kuntina fala 10h afama 8h30 ani siga man gas am khiride i khima khiriga sese fangima ala barna hasru i ga shwe memori nambe. Ani siga mana sere malai ana so ana yeyla xeme doxo may kana ni mini man Mariama nan danga be mise suma mun nyingu ma mise Kamara mun nyingu ma i nyingu na ma de na ma ngana siga be ah na abara makiri fa fanya ina tufa. Bon, xemi gote na meni Madame Kamara araba ah wala ba ke ça va, ça va, vous êtes là. A mere mere man na yeyi kine xe anu lamma xana mere mere nan na babori xame yeyi alku na xana boyene maxa Guinée xui axa armu nara, a xunsexe axa armu nara, axa odeur axa armu nara, axa caractère axa armu nara. I xana armu birin, i xa birin woli, i xa xame ma ina ma nuxara, i fasa woli gbete. A mere mere ma wende gbete nan yeyi naga fa nan na be gonsan saba na saba ya bi fama kenya naxe na lo sigara daga lan ne fa aya ba aya parce que Guinée na Guinée fata gere sode Guinée fata xame bendunde hali luti nan xiri xara ma bendu manaki a kobe soxi ay bendun fe asika fe na caractère ni tanayi. Wallahi wallahi ano ama xiri monsieur Kamara doxo fa ayika Mariama nan safe ana fa sere kunti ana fa aman na fanyi birin na tiyama aman sana tampere tete tisi ragurama abu da monsieur Kamara ton san ba monsieur Kamara na ma to jima boyera magama akili. Bon, mo ba ve bar meni ana gbete to amagiri kana rawe dinan saba ina ita ne bi téléphone ne ira aso nyira ba khara si agbe kui ana sa do ko na ndena wallahi tanan fo khara he nu ala tagi xame no ma Guinée mérité de akangayi khala wa ka bouger amuno Guinée a mérité araga tayi sama nun xame ka so abarasa aluma letra tama kwera isa asade i yete xirira ɲoxun xisa i day kui xaxi net akima i yete xirira ɲoxun xisa isa asade ina masa isade i musa xa asade ana fa letixi wallahi ane fe yiki atan abe atan be i xima siga xa saɲe anu nira maxa foyi xunu ina xunu korena e imam xade i sana min de para ayi kulan kula ina wo gere nan bo me bangi ko ani e boroxoy fata fera ani ma pempen yiki ina xunu e monsieur Kamara ibarabu ntan do xune han kameni may kimi de xa don sina yiki idege fi sen mi sayiki an mar mboye birin toro mane awe bara frapper i bara bombone neki ana dege ma ila may xa bana antiara asa soxu lere na yiki i bara nana birin girana ki bara soxo xa xaxilimana la na dege ma e resoir ki na wallahi dina mu ko letama mais konkon ana mara sonnerie na trr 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 petembera bima akili ana arabi ayayi kono pinto na de konko mai mun ko mere pe mu bara arabi anum fanga khide no est-ce que asiga manaki na kambirin kata kata manake walina yibara ila gbemlo boyin kagira ina mangira fa yibara masu wallahi mais kona giri Guinée mu ya na kan sun sama dogo da mori sama megete amana ndefa amana na nisa dogo ya na yage man ay tankeli e to mbori dogo bi buri musa e Guinée ne e Guinée ne ibara ala ga khaira ga sahabati na yikin la gamma fe fala fe wo be ke tala khame kha kafuna ga mori ga kirin tungo ba Guinée xa Guinée yo mini ba na kan tara ba ma 5000 na bebe muna fala sindin nde so ba ngenta mukumi ko talha ala ga khaira ga sahabatu nera lonni la bilibili ita ga khame ha kafuna emo e Guinée ko khame ha kana yirema halay bombo na famini ani fama i ka siga sara lan iswara ibel xama ibarabu inu bu ko nin sumane he hal Guinée woyin nan fala mu wa amun wa man garaba fi na soma ne xeme fate kuy anu sanyere na afara xarana ani fefe nanu fa bira furi afala fe ina bu i xolin sumane na luma na lo e pike xene anyang puren xinan tima xale dena na garan xana yene ko abiri ne mar xeme no ma korara mena no ma mi xaxam bombo de amuno ma na kirim bombo a Guinée to ak bansa ina bu i xolin sumane wallahi inna xam fala fe ube na fala fe ube susu kono atanan sebe xala ma xaraba talha fa biyasi a Guinée na Ummu Sulaimu di kere nayi efirin na di fa faxa ababa xambi di xame kirin abada ngiye fura Guinée to aga mori haka kulun ba haka ndem na yi fanne Guinée xumma i xa xame. Hamini anu so xibari yo magaxu i xana fala felu haxa dege haxa maxa xibaru belebele mu fala ma xame ba so toy fo a maxa fo a dege xibaru naxan fala ma xame ba baxi sode naxe boroxo e ɲoxun a no arame a boɲera fama a daribande naxan donna ante sana xumma talha xadi faxa xanbi gine naxa kila na fala doxobori ana mo xadi wara laxira kono xabile doxobori mbara wo birin mayandi amma mori fa lona wo xalu ntana xa mo xadi faxa fe fala be ntana fala leri kolo wona ma fala be so boyina makana ina xawa amori fa loxoy ana siga sara la amu gbele gbele de a sara la a soara a yesu ayi a maxa a dunse so ya dege nabira mu di faxa fe fala be sini a ga ma koye ngata amori ye alu ko xa xeme tira ma nafa mbiri sariya tiara e na sade ma e ge farle fide e boruma ana ga talha amori ma ana ga ngwa mai mo gorin fene ana go bismillah ana ga miginde na fa sira fa ta wonna ana fara sugudi waso mai ka wuma suma ana ga ta guse waso manai ana wala dikirin na ta wonna bar fa tungi xam e xame na kala na ga dogo di fa ga gono ana ga sulaimu khili ana ga namadi lugu nebe madi yalange madi fa ki falambe na fa fe na gamma khana mara nama fa balo e dogo ma muslimi ga tege bamma wanga Muhammadu khoyi wanga Muhammadu khoyi ito so wala ga gera yire khame na ya ba khame to ga ya ba nin kila na ga talha ana yigine ne tanayi ana ana ga di bare ha karakanta itan so e di faari e gine muna falebe fuitu gei makhadi fuitu gei degedi fu wotolu yire kiri hayi gadi fa fe falebe ni so so ta inome makhade afanyira ana gadi inome degedi afanyira ana gadi iboye yante mama ana gadi foto na birin nyon nkila na gabel gene nam yemme na ga koyene ana gamarigi ala idina gan nasuqu yeyi araswariyan na kuy e firin galu yire kirin yanyira na finde be dira ala na kan kila ga duwa so direct na finde furira sulaimu na na di bari di khame nana nye solomanani ana alqur'ana birin dursi na fan na mo duniya na fan na di khame solomanani bari ne birin na alqur'ana dursi mi yo mu nye mo yelli gine bara khame haka kirin na kanta yuri e fam mane sono wallahi di ko bi na hango gine na barbe wombe wallahi tana barbe gine bara khame haka kanta yuri e na ka fang e mori fa imara la ha fa so imara la ima kheba man fa fi felengli bara sisi ça va mi mo gorim bin ha kweni bayi tay sanara makulum non fam mo ngbe no ko de atan khisi bara lambe futina gare kin tanan tum mo boy bala fa dogo be fa na fan siga sa dogo yeng mi xamu ne nun naka nyaka nyaka ma afan dogo nanu bu gine fam fa wa mane ga diamma imam ga gine na ga awama secteur gine tofe makulun sisan mo sa fe men se kamana mo be tan ha e yete goya way na xina ina mara famma de bore dox bore lemra bore dox bore lemra bore est-ce que asigama khasa siga sena kan sotoma afamma wo made to nyerara tama e bara modora ba han en fa wonta ina gore khore ko amodu birin khore ma baax amodu nana muslimi asere na khal wodira mini yexe faxa afaxa den na wona ma khori segena anyimmi nan ga sege labirin diore ga sigil umma de birin sega abirin photocopie ina tolo di me di ma wal di na yileri halala ma gbana firin fiqi ma chauffeur wule kiyo ki numari fa fande dira wallahi di ko bi khono pe alima ne do bore ya na xe fana futi kui inutile hein inutile wa ma to di na xe bar me mbar futi ko ma to ma fura fin chef d'état rapide parce que alima ne bore ni ting 100% na dina ina na garani garin e mana yenan sofi xa khorfin mi xina non di fala woni hili wallahi inni rafiqi xa xamebe inni rafiqi xa ginebe samanu sende xa fa nanan na sende findima o mato dina xe singe bari won babe barge di bari kono won tan na xam bari fe ah wala wum lan sawaba wallahi ndena na ma supporter ma ala khaira sallallahu alaihi wasallam kila muhammadu la khurse de ma dong yesuli won suli sa senni khumma yeri. Fu nun keren a won nu suuli sa senni xun a xuruse dema don folo xan na ɲɛ soloma saxan sukuran suuli nu sa soloma saxan xun meni nan fen yati fu nun saxan a to xuruse dema don han ɲɛ suuli ana ɲɛ fu nun saxan ni a tanu muna duniye ka fa ɲɛ soloma saxan an gamu duniye ka fa ɲɛ senni amma baba to a yara amuna li duniye he wuta monde na lagida ala ka xera naxa mo ɲama hala xa liti ɲɛmɔgɔya nun sulira ginande la maka kui nagine xili Khadijatul Kubra a fate xama xungo xodi ta Khadija xungbe a yuge nan xungbo xui nanu bara do xama firin xong amu di sote be na Khadijatul Kubra banna gine nan nara kobira yira bange nayi konye nayi xuruse fan nayira na fame a sagatalande na yi tey ana 25 ans ne yiki kono an sagatala a xali wo doxo fuyi tan woyen xafa woyen ma a mu wule falama tabir mbara xili sa mixi boyen sa yi Khadijatul Kubra boren de na a xili ne Nafisa anaxa Nafisa xama yo muna yire yiki maka gbangbalan ye wama xon men wama mixi nan xon naxan xuruxi Muhammadu naxan xili mexi wama ne xa siga i sa matto i xa matto mission i xa so ginayi xa tinga resima Nafisatu naxa fa fama matto de samu naxa fa nondi yatinara ana baba xonyi afandi xonyi Abu Talib kono samanu naxaraba Nafisatu faxine sinda muso atu muso a naxara tu a naxa gbila bore Khadija yira a naxa i wama musexo correct na falambe a naxa n wamara siga fene a xa sa sare sombe n yula naxi xema sami i xa sa sare so en donma e mun donma muna kuno mbarama a yimu wule falama i siga ye moxoren xa noma tindimixi xa xena molira xa tin i fana falambe na leri boydi keren nan yira be naxa ma maysara xemena nanara kono a xili tan ni sebema feminen nara nkana sa xumma naxa sa yugera ben samane gbilen leri ta gbeta nambe ala sa fa bira womirimma amma rigi won fama dan naxe may ki be ñoxu kono a gbe mu lu sallate xali egana sa autorité nan nagi awali fa nan lagina ko ile démocratie awam madine ñoxum mu le xawun safata yira qur'ana fala fe nanaya ñala mangela صلي وباركي على أحمد صلي وباركي على أحمد الغاخرة صلى الله عليه وسلم أنا غامو تنقدي خديجة نغارة فيلين أنا غفلوارا نفيزة مبرياكي مكاكوي أخديجة برا فلم غندي بياسي فرابي أغا دغفتيرا نكاي متنقي isali khami wa man gom logo logo be mun khifi khimigmam fam falag nambe mbarangundora minam na fam mutinge lumadiya halim bande don mun kamasa de lima ana kala na dogo ana Muhammadu baratti e ana baratti akhi wa qon ahwa mana ikhon amanna ka koberi tungwa swai ana ngwa mana qon ana ga mugu dogo ma yire kerendi ana ga mugu dogo ma yire kerendi nan ya tara ayatin la mugu wen nan ya tara ayatin la ala kan kila to ya bi ummatina marigi ana ga mugu dogo ma yire kerendi Nafisa tuna anno manara ana ga ino nora bambe ni ma yim masira kha ala tintana na tankulu khera bambe hantan Muhammadu ka do de yire kere ngo yara wenna kuy madangi mo tagi a Nafisa to khina bambe na Nafisa to mal na kele na kuye banara man la ga khunsa Khadija yire ma afama yere Allah mu fa na ato wen yire de na pe kono kafin kele bene lo Khadija nan waqi ko im fa falambe wa boroto e ana na kuntigi gine ntan na fala mu gaborto xawon ngaborto de da na fala be mutondi masigade irrespeto biye ana wan tanga wakati ndi fi mai ne keli siga ne siga na wakati fala be ana hawa Nafisatu na bilen yama. Ala fafa afana wa ya garan Khadija be mbara fala be wo galu yire keren yiloxe yilingira be araba ma xoyi be ana be Muhammad fama be ana gayo la ilaha baba wonu waliyo abelale la ilaha baba ala dunya khilifandiraba amulamma dunya khili amulamma amulamma dunya khili amulamma akhayan sala dunya khilifandiraba la ilaha baba ala dunya khilifandiraba la ilaha baba ala dunya khilifandiraba. Allahu akbar. Ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نتيامي نفيسة نغفا أنا ولو ما يركرين تنا يلري إتنغوي بي أنا محمد فاهم بيني ما بانغي بي نفيسة أفهم نغفاما محمد ما بانغي كويا فاهما نغفاما أنا كفين يا نغبارة نخاخي سامي نغفا تبارا ما يلي برما كوري مكرا نغم بانغي يا محمد يارا كفامني بين لغة مناتو إن محمد رسول الله نفيسة ميرا بولو سنون أبدا بوينا بويما محمد فاليري توالي خديجة نغا يلان très bien أنا يلان آية ترخما arabu Guinée kima yat alu arabu Guinée we makhirki kolonki na na wakati asena khamirin lahira ama birin sa kono na gara lima ila toy wa gara fema iyatara eta mghibe mghito eta kui wa ta kui ina dangena wutan kono baseni fata baseni fente wutan baseni fata maghiride wutan kono baseni rayabu non non di tanga fala baseni fente na kanyi khali futumo wutaga boy marra famanye ina bore wonu na kai salama wutan kono baseni kono bora baseni da ghriba zo min fehu ekal wayan kan nameni akosi ini yete yalan arfa mabirin nam dime danga falar khamedi na hanaki na fenten na nyugo do khayito kono khamedi na hanaki na yuqa ina na bele khalito alu yube wallahi in kila mi ngende makanune a fenten arabu xamma ngende na na akhiline duhu yetal kalbi adigine na xambirim bara birim faxane mais arafan kila ma khirinyo xo fenten arafan kila ma lo mose ato soginara anakan kila be direct anaka Muhammadu anaka yunubi na kan tan ko anan tan digine na xambirim bara birim faxa alko mi xiwo nama nanama doxo mi xiwo xa fenden yara na kan tan kono d'ailleurs nga faxa iyana namo nkela naga ina sudine ina fala kirin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah ina na fala kirin ala ximo anaga ina na fala kirin ala bare diya yunubi birimma du hetal kalbi to sudine Sayyidina Jibril ni faman kila malerindi afama du hetal kalbi sawre nanna tellement ka kolon arafan kila fentan sabu ginande fana fa gamori kalamu Sayyidina Umar wa anaga mamori nannaki anaga mumine kaya rati yamanu mala lwa ya gira isa kuyito abiri nyaka ko Umar na kay sabari ha khafa loko bete malay bete xame fa dan ni man Umar na khuzuhu wona so mbeba ina ka dutu ma gobo e fa dogo e masugo Umar na wa ko yima xabe na ko yima xabe na ka delam ana ka gine xila na ka rafa mayki ana ka rafa mayki na ka xame ni yete nyaka amura fay gine ma gine ni yete nyaka amura fay xame ma ka na Khadija na khayete kan yailan kifanyira Muhammadu tasabulane inu Khadija tofa anu yalagin ginabirin nakilai sewe nali yaye nangurume yalagin sunu fannu fa yaye nangurume mun fera gina yaye sadi makore nana to ina ga ina ma confiance gina ga yaye made. Grenade naxan mixi fu faxama par seconde. Guinée ya ye xuntunyi gbalobo na be Guinée a nɔma wade iyei ere fana fana nara ana yaye raisa alamu wafixe, parce que a xa gere so sende nara a ha ibira maleri a nɔma tungoda ara mini. Guinée na waye ana mira serende a fala be naxa sabari ba, sabari ba, sabari be ba mbari xuime kone na ma yera ma de. Guinée no ma doxode na dera wayara ay meme Bal'am bun Ba'ura fure na mana mo tangali karalo Bal'am im fata khalifa le Bal'am bun Ba'ura ala lonni fina ma atima na yarate akore mato sena khanna a lonni de kolon atima na fa libara lasma mi sebe ibara ga khada sa bitre a falebe i sebe leri i harafu kasabi nallu ala na lonni fine na ma. Guinée na nara perda ya yire Guinée do kona dera Bal'am yara anwara samanu Bal'am gafa a wafe kiralo firi abara fete amori yeyi anaga karamogo danka anaga nabille Musa danka Musa nan na karanga anaga karamogo na ma danka ma ado kona dera anwa amori fa kore hari wa mamu bema ade nam yogo nan ti won goroma e polo ma menne wonnu kina ganu nura fay manum bebe bale be fuina raba ya kosi na gibe bene e Musa danka mena ga karamogo na na wafe na ma we sabati na matuma agina tungara so amina kana na sai ala na sa ne yi talako na fay baga afulu khuri bumma amman fama ni barira amman kama jahannama ne tina Guinée ana wa iye amma furuku ina kai sabari ba ha dundu parce que tanno ma wada mu wafe ina kame tan to wara non dinar parce que won yaye sade mu kirin hala Guinée be makuya amu fan parce que a gredi so ma tanan a wule de sa ma tanan fari anaga adima tenga di na disa futi fe ina kai sabari ba sabari ba awa wana fajira tede mo musale so ala kala ko fi wumma salli wa bariki ala mada sultan anbiya imam khalqillah ya rasulallah ala mada ala khara na temwi nafisatu na gabila na Khadija ma qorin Khadija na ngwa mana na fa nafisatu na fa kila magoro agoyi nafisat na vala dangi fene ana akebo dangi ana sa nei raman na fa Guinée fata mission la nafisat na fa na magoro asanna ana Muhammad wa me mokorim fe ana hawa ana ga peritan magisoto na xe mai gasa sare swabe infa e serve ino matindi ana ana mum fira mutim ana mba Abu Talibi demba yago ana nam nam moli femfenya na wali nam yomme nam yomme won dan ko yeni ba won do ka feta salam madi san na wule ton senni samunu tasikirin ganyon kona kiri khemula ngora ko yeni batina ina giri e bin limana wallahi nu barin de kuli sakatala balan kan san idoro do kuy bugune sa sakhi yatintari ko la buye saka musaka nanan sa ture nyamane sakatala ni sakisiri qarira i transition i lansani ali mane sori do kuy ene yi bayre ni la ko fokundara isa kike sa buba meni nana fana sika qarira kala baba ke kona ke so amana mbasende biri mbara sika kona kiri inde to ma he wallahi amusesi ana kan timmane na moli nafisat na fana ana fala Muhammad Khadija be Khadija naga inaga lan logema minima makka logo na nabi ya si kui mi khisagan nu diine ko bore khanune muslimi ya munu faaqi Bilalu nkila Bilalu khanune diine munu faaqi Bilal na kunyara Umayya nayi Umayya ye gara Abubakar fa nkila khanune diine munu faaqi nanan ye to malang khanta sembe na kagu khanunte ya musese kui amura yabu khal mosonyi kha wolme yi murafama uwa tam murafema wallahi fo bangi yirende simbi sakato parce que ani wolma di mbambara sugarate moi je n'ai pas ago armara khagata tongo ani amakuya ma mozoena wallala ndamba muira de ngolbe na en servi d'ailleurs tinan yam fam den na ni kenen kan amun kay ibaratu fo khanun te ya lu fe birin kui wallahi afanyira ala gadar wombirin natamulare nyama Muhammadu nagalang biyasi kui sabakare khumma safira Bilal khumma yibiyasi ennana emunu yere kirenga di me no malangne ete wo mirin nara won suviri e yere kirenne emu biyasi kirenga me biri yere kirenne. Mixie bakimana kunki kui be gɛsɛgɛ e siga fe Konakiri, e siga kunki keren nan kui e be siga fe Konakiri, koni mu yɛrɛ keren ka ina siga ndesa do manan sarake, ina siga bore sa télévision nan sarake, e yɛrɛ keren ne. Voilà, Khadija naxa so bange, a naxa mai sarakani, a naxa he tande man numini na mane ibe nira sambaxine yi foxora i xasa wale abe xera xunxurde naxa Ibrahima yulaya fe a xa ni xe kono mi xefe naxama de i walemanego me ni xefe ni xasa a yuge fembe a yuge nwa maxamana nxon sono yuge fanyi kanyi mai sara naxa wayire i langi yinema bange ba mini tande kote yelema naxa i xanu wali yibe Muhammadu i xanu yi xe anan tanan yi i xanu yi xe yaxa Asan nan nara e to mini Makka soge naxa fa nini naxa fa soge duniya naxa minima nini naxa fa a tin kila xun a kuye xasabi a gwe xasabi na nini mu mixi woli ma kuye fure mu mini mama aya a boye mura ɲaxu xama ina to Ala tamo biya sere bo arabu e xayi biya se ni ena yirendele ne ma labuma ɲɔgɔmɛ bira samane ina kele man kan yɛrɛ fɔlɔ fo na kan kui fan na kela suke sa ina kulefe ɲɔgɔmɛ kele mananam Bilal nan nuna rabama a kui ɲɔgɔn me fore nara a ka fe na goron kila furi taliman ke a kui ɲɔgɔn nkila mege ne ma goroma be xe mala bunde yelema tamare ye min man kila sama gora lumeni adundu yen yinini na ko Abubakar fa mana do hasanna a keten ama korara aluko yinini khali amali han anaga di he nde ne itanna anaga keyan de fama ne lude itambe yare nanan kila Abubakar fa fama Muhammadu naga ala ga anaga anondi nta akolo yela ga yere naga so miximuna nini soto mara sare sera ba egbilen eto so nkila fa geni naga na Khadija kon haya mu mixi yoxe sami aga safa na geli na geni molira yi geni nay bagan xe botoy kuy xeymay Khadija na bange alo furen wa mixi sugufe inu mixi maxanu imama sotoma furen denan lume ma konata mupike ma makuno hawum fama. Khadija naxa subange anaxa mai sara xili anaxa mai sara i munse toxui yi yɛrɛ kui yi Muhammadura anaxa xamu walima i yirexenu wo mu darexi wo mu bara buara ntan nu yina lumara sono intan na siga ntan ga sa wali yiyi ntan ni xima yintan dangunxi n xife yinan nu walima ntan be ntan yuge naxan toxuyira ma mixi kolo ala xa yuge fañi fi womma mixe doxi mini daye buy patas ini woyamma be wo i xuyitema i mu xuruxi i moxi ma i mu xuruxi yuge fañi fan mai sara naxa n fate birin na mane ki n nun yi fatan fe muwa mana non. Khadija naxa woy sabari temunde wo fama malandi parce que anaxa le Khadija yata muna kolo nana safa na ma findi tun amo xife anaxa mai sara anaxa abore Nafisa xile anaxa muwa mana nga doxo Muhammadu kono makula ñi fala ma be keke na nye tungunani ne Muhammadu na nye moxo nun suuli ñi fala ma be di muwa be nya ma fala de abe kuna fe bara bom furi nanu bo awwa Nafisa naxa wan tan noma ntan noma won Muhammad doxo de yiri kere noma man yere wo doxo yiri kere wo waye anaxa Nafisa inu nara bambe anaxa xema boto ya kirin tongo aso abore anaxa isare nan naki xe nara bambe ham Muhammadu naxa tinga kan tan doxo ibaran kila to enun Khadija tinyinan na baxi afa di senni birin barin kila be di senni nkila ga di solo ferende Mariatul Qibtiyya na bari nagine kele Egypte nanan kila naga Umar iba naga wodine kan ma Egypte wona ma daga ma khanin nade ibara gine fi na miyom firimma ntanu Ibrahima annabi Ibrahima itanan gine fi nama itanan gine fiqi ntam famma Mariatul Qibti nanan hango wo fi lerna maki chrétien na Egypte parce que daga ma ga muso na tan dine ton soma Nafisa naga aka khema tungo kafala da muna moli soto anan soto ga burire bannan Khadija tan anana khema kana naga sa côté anaka siga Muhammadu xilima ye gine wotulumati Nafisa tufa sinde ato do Muhammad sanna ana e wo xa yerego dangina fanyira anaka Khadija naga na samba kan sa walibe am xurtare ya layranu anaka mo woyam magbera ana Muhammad a wantanga siga pe kunun naxa pe mun fere itam mu mariyema ibare ke saga taladi anaka ngwa mu marifa ana kono sese na munyi anaka mba muna anaka ngamuna anaka mba Abu Talib sese mai anaka ngwa mu marifa ala birim bar magi boy kumba. Ana xa Guinée fa wai xongo, a tanan waxi tan xon. Ana xa londe, ana xa lo Khadija, ana Khadija banne wa ma naxan xon. Ana xa yo, ana xa nama wa man tan mole xonde. Ana xa de xa tan fa wai xon. Ana xa a wa manen xa wan xon, n wa mana xon. Ana e Muhammadu, a falan be xi wa ma. Ana xa wan xon, n wa mana a xon, xa wan xon. Ana xa ana 40 ne, ana xa wan xon, wa mana xon. Fate xamu moxo nake mara fanyi moxo xeme na 25 ans, Guinée na 40 ans, combien de distance, hein? Ɲɛ fu anun suni a fala fe na fi saba naxa n nana n nana n na n baba xunya naxa yi n baba tara sese mu na fanyira. Nafisa siga wara ne hasa so. Anaxa Muhammadu xa woyan xui mixi frappe ma Khadija. Anaxa awa ma mariye fe a kono sese nan mayi. Anaxa nane be, est ce que a bara tin n tan ma fera? Anaxa mutin kono ana ma yenden fene. Khadija naxa ara fele mais mumini ni xima imira fele mata nkela. Naxa musulmi yona mi sa i xi ira felen xi wona ma wadiwari fansa ira felen xi a jahanama de sa ki nara tekui ira felen fe i xi amu fan. Ala xa xere sallallahu alaihi wasallam. Ana xa mutin xi de. Khadija naxa ara felen, ana xa folo wara Nafisatu mbara yake maka kwe. A Khadija bara fala mixinde be a sifura be a xa doxo futira na kan yi mutin xi isa le xami wa man xonma loxo loxo be mun xi fixi mixime n fan falaxi naxan be n bara ngundora mini naxan na fan mutin xi lumadiya hali n bande don ŋa mun kamasa de lima. Ana xa kela, ana xa doxo, ana xa Muhammadu bara tin e ana xa bara tin axi wa xon a wa mana i xon aman naxa koberi tongo a soyi. Ana xa n wa mana xan xon. Ana xa muxu doxo ma yire kerendi. Ana xa muxu doxo ma yire kerendi nan ya tara ayatina muxu wayen nan ya tara ayatina. Ala xan kila to yafi wammatina marigi. Ana xa muxu doxo ma yire kerendi. Nafisatu naxa no manara. Ana xa i nonora bambe ni ma yin masera xa Ala tintana na tankolo xeera bambe hantannu Muhammadu xa doxode yire keren ngoyara wayenna xuyma dangima muxu tagi a Nafisatu xinara bambe. Ana xa Nafisatu mal naxa kele na kuye banara man naxa xunsa Khadija yirema a fama ɲɛrɛ alo amu faxi naxama a to wayen yire ndera na pe kono kafin keli bene loxo. Khadija nan waxi xo i mu fa falambe waxa boroto e anaxa na kuntigi Gine ntan na fala mu xa boroto xa wan xa boroto deda na falambe mutondi masigade i respeto binye. Anaxa wan tanga waxati nde fima ine keli siga ine siga na waxati fala be anaxa. Nafisatu naxa gbilen yama ala fafa afana way yaxaran Khadija be mbara fala be woxalu yire keren yi loxe yi lengera be arabama ye xon yi bene. Anaxa be Muhammad fama bene anaxa yo. La ilaha baba wonu waliyo wonu waliyo abelale la ilaha baba e ala dunya khilifandira amulamma dunya khili amulamma amulamma dunya khili amulamma akhayan sala dunya khilifandira la ilaha baba e ala dunya khilifandira la ilaha baba e ala dunya khilifandira. Allahu akbar ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. نتامي نفيسة نغفا أنا ولو ما يركرن تنا. Yileri itan xɔnyi be ana Muhammadu fama bene ma bange be e Nafisatu a fama naxa fama Muhammadu ma bange kuya fama naxa fama ana kafin ya naxa bɛrɛ ne xɛxi sami naxa fa ntobara ma yule barama kɔrɛ makara naxa ma bange yailan Muhammadu yara kafa mini be na lɔgɔ munato inu Muhammadu rasul xɔnyi Nafisatu mira bolongo sonon abada buino buima Muhammadu fa leri to ali Khadija naxa yailan très bien anaxa yailan a yetere xumma arabu gine kima yat alu arabu gine we maxiri xi kolon kinaxe na waxati. A sena xamirin nayira ama birin sa kono naxara lima ina to iboya xara fema iyetara xumma eta mexibe mexe xito e takui woxa takui ina dangena a wotan kono baseni fata baseni fente wotan baseni fata maxiri de wotan kono baseni rayabo non non di tanga fala baseni fente na kanyi xali futumo wotaga boy marra fama nye ina bore wonu na xe salama e wotan kono baseni kono bora baseni de xiriba sumin fego e kal ah wayan kan meni akosi ah ini yete yela arfa mabirin nam dime danga falara xamedi na xanaki na fenten na ñoxodo xa yete kono xamedi na xanaki na yuxa ina na bele xali to alu yube wallahi nkila mi xinde ma xanune a fenten arabu xa mangende na nara a xiline duhu yetal kalbi a digine na xam birim bara a birim faxane mais ara fankila ma xiri ñoxo a fenten ara fankila ma lo muse a to soginara ana xan kila be direct ana Muhammadu ana yunubi na xan tan ko anan tan digine na xam birim bara birim faxa al ko mi xiwo nama nanama doxo mi xiwo xa fenden yara na xan tan xonom d'ailleurs nga faxa iyana namo nkela naxa ina so dine ina fala kirin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ina na fala keren ala ximo ana xa ina na fala kirin ala bare diya yunubi birimma du hetal kalbi to so dine Seydina Jibril ni faman kila malerindi a fama du hetal kalbi sawre nanna tellement que a kolon arafan kila fenten sabu ginande fa na fa ga mori kalamu Seydina Umar wa naxa mamori nan naki anaxa mumine xa yarati ñamanu mala lo ya gira isa ku yito abiri ñaxasi xaxu Umar naxa sabari ha xafa loxo bete malay bete xame fa danni man Umar naxa xuzuhu wona soxum beba ina xa dutunga ma gobo e fa doxo e masuxu Umar naxa wa xuyima xabe naxa xuyima xabe naxa delam anaxa gine xila anaxa arafa mayki anaxa arafa mayki anaxa xame ni yete ñaxasi amura fay ginema gine ni yete ñaxasi amura fay xame ma ka na Khadija naxa yete kan yailan kifanyira Muhammadu tisabulane inu Khadija tofa anu yelagin ginabirin nakilai sewe nali yaye nangurume yelagin sunu fannu fa yaye nangurume mun fera gina yaye sadi makore nana to ina ga ina ma confiance gina ga yaye ma de grenade na mi fufa kama par seconde gina yaye khuntunyi balubo na be gine anoma wade iye era fana fana nara ana yaye raisa la muwafiqe parce que ga gere so sendinara aha ibira malaria anoma tungodara mini gine na waye anamira serende afala bena sabari ba sabari ba sabari beba mbari khuime kone na manyera amadi gine no madogode na dera wayara ay meme bal'am bum ba'ura fure na mana mo tangali karalo bal'am im fata khalifa bal'am bum ba'ura ala lonni finama atima na yarate akore mato sena khanna a lonni de kulun atima na fa libara lasmami sebe ibara ga khada sa bitre afalebe i sebeleri i harafu kasabi nanlu ala na lonni fine nama gine na nara perda yayire gine do gona dera bal'am yara anwara samanu bal'am gafa awafi kiralo firi abara fieti amori yeyi anaga karamo danka anaga nabille Musa danka Musa nan nakaranga anaga karamo na ma danka ma ado kona dera anwa amori fa kori heri wa mamu bema ade nam yogongo nanti wongoroma e poloma menne wonnu kina ganu nura fay manum bebe palebe fuina raba ya kosi na gibe bene ika Musa danka mena ga karamo na na wafi na ma we sabati na matuma agina tunga rasu amina kana na sai ala na sa ne yi talako na fay baga. A fulxuri bumma, a man fama niya barira, a man sigama jahannama ne tina Guinée, ana wa iyei, a ma furuku ina sabari be ma ha dundu, parce que a tan no ma wada, ma wa fe ina xame tan to wara non dinar, parce que won yaye sade mu kirin hala Guinée gbe makuya amu fan, parce que a geredi so ma tanan, a wulede sa ma tanan fari anaga adima tengadi na disa futi fe ina xay sabari be sabari be. Awa wona fazira tede mo musale so ala xa loxo gbeta fi womma.